Bang, nyanyi apa? Nyanyi. जामे कि तुम नहीं लगते। Artinya? Oh, belum. कहाँ से आए हो बोलो मेरी जान उसने परियों सा। Lalu bang, ada ini aneh nih. Ada ini. कहाँ से लाए हो बोलो। Hai. Artinya apa sih tadi? Hah? Artinya? Jauh-jauh aku menempuh perjalanan sangat letih dan lelah Ah, ah. hanya untuk dirimu. Masa Allah. Oh, itu artinya? Itu. Iya. Tahu filmnya mau bagaimana? Girang banget, Pak, ini hari, Pak, saya main congklak, Pak, main congklak. Apa sih itu namanya? Tarik dong. Di belakang lagi, girang banget di belakang. Habis. Habis musiknya, Pak. Saya mau nyanyi dulu kalau begini caranya mah. Boleh, boleh. Ali gung, Ali diguna. Tinggi gunung apa namanya? Ati bingung kena diguna. Mau diguna ama yang mana? Cis, kacang boncis, engklek. Kuncis taruh di penggorengan. Itu cewek emang kece. Sayang-sayang bibirnya korengan. Pak, saya dari mana-mana apa kangen banget sama bini saya, apa kagak kenal sama bini saya, Pak, ini. Saya mau gegeruan bini saya dulu ya, Pak, ya. Saya mau panggil dulu ini bini saya. Neng, Hai. Lah kemana sih ini bini saya kagak nyaut-nyaut? Neng, gimana? Ngapain aja sih? Iya, Bang. Lah kok iya, Bang? Apa, Bang? Ngapain aja sih di belakang? Lagi dengerin abang ngomong. Lu udah mau ngomong. Iya. Lu emang ngomong radio. Pakai didengerin. Ya ilahi Bapak, kenalin bini saya, Pak. Wah, cakep juga. Cakep banget, Pak. Pipinya ada langsung pipinya. Kalau dia mah lempengan saya mah penyok. Kata orang mah saya dikata gate, dikata biji asem. Tapi tetap aja, Pak, orang atas pisang bawa jantung ada juga digulain. Biar kata dicincang, biar kata digantung, kalau dicinta mau diapain? Ya, Neng, ya? Iya, mantap. Ngomong-ngomong, udah mateng masak. Udah, Bang. Ada apanya ini hari masak? Masak nasi doang. Ah, masak nasi doang. Ini duduk arah mana payah banget ini. Maaf, saya mau ngajak bini saya duduk dulu ya. Ya, pada kesinian. Kemana nggak mau kesana aja kalau lagi ngajak ngomong. Pedih amat ya. Dari mana aja urusan kagak nemu. Ini udah bulannya, Pak. Ya Allah. Iya, Siap betul ya. ini kagak megang. Aduh, rumah Pak jauh banget lagi nih. Kamu udah sampai rumahnya nih. Ada nggak orangnya ya? Assalamualaikum. Yo. Ada suara orang. Mau jauh banget lu. Deket bakul nasi. Udah rencana kan dari kemarin. Ya. Kalau kita ada rencana mau ngelamar kerjaan di rumah Juragan Madin. Oh. Udah siap kan lu? Alhamdulillah. Udah nanya bini lu? Udah. Gua dari jam berapa kemarin ya? Dari jam Oh. 8. Terus? Udah sarapan gua, Jul. Ngapa kemarin iseng lagi buat gua ya? Oh, pengen makan. Lah, kalau ada mah mau gua makan. Wah, menu-menu ini. Iya. Ikan doyan ikan. Ikan apa? Mujair. Oh, yang palanya agak gede, agak kecil. Iya. Doyan gua doyan. Ah, mas, doyan mas. Ikan mas. Iya. Yang agak kuning-kuning. Iya. Digoreng. Iya. Doyan. Ah, cakep gurame, gurame. Gurame yang agak abu-abu ya? Iya. Dia agak putih. Iya. Doyan. Ya, ini. Udang, udang, udang. Udah. Iya. Yang kulitnya keras. Iya. Yang kalau digoreng agak melengkung ya. Yang melengkung ini dah. Agak kuning-kuning. Iya, doyan. Doyan. Ah, cakep banget. Doyan, doyan. Yuyu, yuyu. Yuyu. Iya. Yang lebih kecil dari kepiting. Iya, saudaranya itu. Yang ada di sawah. Iya. Yang tajam-tajam. Iya. Doyan. Wah, cakep, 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 cakep. Bencis, bencis. Bencis yang mana? Itu yang ikan ngumpet di kaleng itu yang sekep, yang begini tuh melengkung. Oh, yang udah ada bumbunya. Iya. Doyan. Wah, cakep banget. Iya. Kue basah, kue basah. Kue basah yang baru bikin. Nah, itu yang kejemur lupa diangkat kehujanan. Doyan. Nah, itu bakal gue banget bener, Jul. Lah, apa aja doyan lu mana ya? Dia nawarin gua ada di dalam semua. Ih, Bang nanya doang. Ada. Kagak. Wah, rampok lu ya. Bang gua tuh ya. Eh, juragan, gua emang rampok. Asal lu tahu ya, gua ngerampok harta lu, bakal gua bagi-bagiin ke seluruh rakyat ya. Maksud lu apa maksud rampok rumah gua lu bagiin orang-orang di kampung? Eh, juragan, lu kagak usah bohong sama gua. Ya, harta lu ini harta rakyat. Lu itu perlintah darat. Bisa aja cuma ngambil di rakyat doang lo. Eh, lu jangan ngomong sembarangan lu ya. Dia yang jual tanah ke gua. Jadi itu jadi hak gua. Eh, juragan, masyarakat kagak bakal bohong sama gue. Udah lu kagak usah banyak bohong lu. Udah lu tobat ya, juragan. Eh, lu jangan berani-berani ya. Gua panggil nih setek-setek gua nih. Ya, tahu rasa lu. Eh, lu kira gua takut sama lu? Nih, lu kenalin gua. Jagoan lu kagak ada lawannya. Dari Cengkareng sampai Rawa Buaya. Saya jual. Eh, juragan, kalau emang lu mau ladenin gua. War, lu pergi dah, biar gua ladenin di situ lu. Lu tidak apa-apa. Kagak apa-apa. Santai aja. Kayak punya nyali juga lo ya, nantangin gua ya, juragan mati ya. Yang udah terkenal di sini ya. Eh, juragan, gua di sini mewakili rakyat banyak. Ya. Mendingan lu buru-buru tobat deh, daripada lu harus ngeladenin gue. Oh, kalau begitu lu mau tes permainan gua. Eh, silakan juragan kalau Oke, emang lu kalau berani. begitu. Nih, lu jaga pukulan gua. Nih. Nih, lu jaga pukulan gua. Gua bilang ya, gua kasih gitu doang kemampuan lu. Woi, centeng. Hei, Centeng. mendingan lu tobat daripada sekarang ya. Centeng. Kalau lu belum tobat, lu bakal berurusan sama gua, juragan. Eh, Japra. Japra. Gua pelan-pelan. Eh, kenceng pukulan gua. Wah! Wah! Ah! Lah! Salah bukan? Hei! Wah! Wah! Yang gua dulu lupa. Siap, Tuan! Terima. Apa yang kacau hati kan lu? Eh, juragan, lu dengar kata-kata gue ya. Ayo belakang. Udah ini tinggalin aja. Pilihan lu Ayo dua. cari tempat yang Baru jalan. Aku ya. Jangan, jangan sambil jalan. Nah ini. Ya. Lu jalan dulu. Ah. Dia gampang dipegang susah, ibarat di atas Enggak, yang lainnya kena aja lu. Yang lainnya kena aja lu. Itu mah bisa digunakan dulu. Iya, kainnya diselempang. Nah. Emang dia orangnya. Ah, lagi sama gue senyum nih, gak ada senyumnya. Nah, begitu dong. Senyum. Pas mata kaki dah. Nah. Emang pendek. Gini. Itu blazernya bener ya?